Okay, לאמיר גיין. So מ'הייבט, ארי, מיילעך, לאמיר לערנען. האלט מיר דא פרק כ"א, מ'האלט אינמיטן וואס אונז האבן גערופן די epilogue פון ספר שמואל, דאס איז די זאכן וואס נאך די גאנצע מעשה שמואל, דא אפאר מעשות האבן מיר געשמועסט וואס וואס האבן נישט אזוי ווייט צו טון, יעצט נישט יעדע מעשה איז גלייך, למשל די מעשה וואס אונז האבן נעכטן געזען די מעשה אין די גבעונים איז א איז א טראגעדיע פון א מעשה, וואס איז זיך דא פארוואס איז עס נישט במקומו דארט ערגעץ אינמיטן די אנהייב דוד'ס מלוכה לכאורה ווען די מעשה איז געשען, זייער גוטע קשיא, ס'איז מסתם דא א גוטע תירוץ אויף דעם, מ'דארף מ'דארף נאך עומד זיין אויף דעם. יעצט איז אזוי, יעצט איז אונז געבליבן. אבער ניין, פשטות אבער ס'איז משמע ויהי בימי דוד, ויהי רעב בימי דוד, ס'איז נישט געשען יעצט, נישט געשען נאך די גאנצע מעשה. פיין, איז יעצט, ס'איז געשען מסתם אפאר יאר, א יאר צוויי וואס שאול איז געלעגן דארט אין יבש גלעד, איז געווען א גרויסע חרון אף. יעצט בלייבט אונז איבער אזוי, די גרעסטע זאך וואס בלייבט אונז איבער איז די גרויסע שירה, פרק כ"ב, וואס דאס איז א שירה פון דוד, און אנהייב פון פרק כ"ג, דאס איז צוויי שירות פון דוד. פרק כ"ב איז נאכדעם, לכאורה, נאכדעם וואס מען האט צוזאמגעשטעלט ספר תהילים, וואס דארט האט מען אריינגעלייגט אלע זמירות און שירות פון דוד המלך, האט מען דארט גענומען פרק כ"ב און עס דארט אויך אריינגעלייגט, און דארט האט מען עס, דארט איז אביסל אנדערש, דא אפאר שינויים, אזוי ווי דברי הימים מאכט שינויים צו שמואל, ער מאכט קלארער געוויסע זאכן, אזוי אויך די תהילים ווערט קלארער, דאס וועל מיר שוין רעדן ווען מען לערנט פרק כ"ב. אבער על כל פנים, פאר פרק כ"ב, meaning סוף פרק כ"א און אנהייב פרק כ"ג, נישט אנהייב, אין פרק כ"ג, יא, פארקערט, די צווייטע האלב פון פרק כ"ג רעדט וועגן די גיבורים פון דוד. איך וויל לערנען די צוויי parts צוזאמען, מיט skip ן די שירה, און נאכדעם מיט לערנען איין טאג און מיר לערנען נאר די שירה. איז די מעשה איז דא אזוי, די אויסשטעל איז אז, זעט זיך אויס נאך מ'האט געענדיגט רעדן פון דוד איז געווען אפאר אינטערעסאנטע זאכן וואס ער האט געוואלט זאלסט וויסן וועגן דוד, דוד'ס special forces קען מען זיי רופן, זיי די גרויסע שטארקע חברה אין די army, איז דא אפאר גרויסע מעשות, די ערשטע פאר מעשות איז אז ס'איז געווען, עס איז דאס איז מבואר אין די תורה, עס איז מבואר שוין אין ספר יהושע, אז ס'איז געווען די רפאים, רפאים זענען געווען ריזן, אחימן ששי און תלמי די חברה, זיי זענען געווען ריזן וואס האבן געוואוינט אין ארץ ישראל, ס'איז געווען א גאנצע משפחה פון freaks basically, און זיי זענען געווען ריזיגע מענטשן, יעצט איך ווען מ'זאגט ריזן דארף מען אלץ, ס'דארף זיין די ratio צו די נארמאלע height און דאס פון א מענטש דעמאלטס, איך גלייב אז אסאך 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 איך מיין אסאך basketball players היינט וואלטן אריינגעגאנגען אין יענע category אפשר פון א ריז, איך מיין שעק למשל איז א גוטע משל פון איינעם וואס איך גלייב אין די אלטע צייטן מ'קען נישט געקענט האבן א קאנצעפט פון א מענטש אזוי גרויס, פשוט א ריזיגע מענטש, יא דו רעדסט פון א מענטש וואס איז איך ווייס זיבן אהאלב פיס וועגט טויזענט פונט, א ריזיגער מענטש, מען קען נישט compete ן מיט אזא מענטש, נו פיין לייג צו נאך א האלבע פיס לאמיר זאגן צו דעם מענטש, איז דער מענטש א freak of nature, איז געווען א משפחה פון ריזן, און די משפחה פון ריזן האט יהושע נישט געקענט געווינען א מלחמה, זיי האבן זיך באזעצט אין ארץ פלשתים, זיי האבן געהייסן די רפאים, יעצט איז דא קיינער האט נישט געקענט fight ן מיט זיי, גוליית איז געווען איינער פון די רפאים, און די נביא גייט דא רעדן פון נאך דריי, מען גייט נאכאמאל רעדן פון גוליית, דאס איז א פלונטר, אבער נאך דריי אנדערע רפאים, אדער פיר רפאים, וואס זיי האבן געהאט א struggle מיט דוד המלך'ס army, און ווי אזוי מען האט זיי געהארגעט. איז דאס די ערשטע part, נאכדעם גייט ער רעדן וועגן די שלישים, לאמיר רעדן וועגן די ערשטע part, נאכדעם זעהן דאס. פרק כ', פסוק ט"ו, ותהי עוד מלחמה לפלשתים את ישראל, פרק כ"א, ותהי עוד, הא? ט"ו, ותהי עוד מלחמה לפלשתים את ישראל, ווייטער, לכאורה רעדט מען דא פאר דוד'ס גרויסע מלחמות קעגן די פלשתים, וואס פון דעמאלטס האט מען קיינמאל נישט געהערט פון זיי, איז ממילא רעדט מען נאך ווען ווען ס'איז נאך געווען אביסל מלחמות מיט די פלשתים, ותהי עוד מלחמה לפלשתים את ישראל וירא דוד ועבדיו עמו וילחמו את פלשתים. כ'הער נישט, דוד איז אראפגעגאנגען צו ארץ פלשתים, און האט גע fight מיט ויעף דוד, ויעף דוד מיינט ווען דוד איז מיד געווארן. איז קען זיין מ'רעדט שוין יא, די אמת איז פון דעם איז מבואר, די אמת איז אז יא, אז ס'איז יא שפעטער, אזוי וועט מען זען אויך פון די סוף פון די מעשה. סאו דאס מוז מען זאגן אז דאס איז יא נענטער צו די סוף פון דוד'ס career, פון דוד'ס מלוכה, reign איז די ריכטיגע ווארט, ויעף דוד, דוד איז מיד געווארן, וישבי, ישבי איז געווען איינער פון די גרויסע חברה, בנוב, אשר בילידי הרפה, ער איז געווען איינער פון די ילידי הרפה, און משקל קינו, און די weight פון זיין, פון זיין שפיז, פון זיין javelin. איז געווען שלוש מאות משקל נחושת, והוא חגור חדשה. ער ער איז געווען ניי אויף די דזשאב, ויאמר להכות את דוד, ער איז געווען, ער האט געהאט א נייע set of armor, basically, און ער איז געווען אין די zone, ווי מען זאגט, יא, דער ישבי, he was he was there out to prove himself, ער האט געהאט א נייע set of armor, און ער האט עס געוואלט show ען אויף, און די אידישע קעניג, meaning די גרויסע שונא פון די פלישתים, יא, וואס האט געהארגעט די רפאים, ער האט געהארגעט גוליית, איז ער איז געווען אין א אין אין א א א situation ווי איז געווען א פראבלעמאטישע situation, יא, ויאהב דוד, איז איז ישבי האט אים כמעט גע ויאמר להכות את דוד מיינט ער האט אים אט אט געהארגעט, ויעזר לו אבישי בן צרויה ויך את הפלשתי וימיתהו, איז מיט די לעצטע second, חזל זאגן א גאנצע מעשה וואס איז דא געשען, אבער דאס באלאנגט אין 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 דרוש, אבער על כל פנים ס'איז געווען א situation ווי ישבי האט כמעט געהאט דוד, אבער אבישי האט מצליח געווען צו הרג'נען ישבי, אז נשבעו אנשי דוד לו לאמור, לא תצא עוד אתנו למלחמה, ולא תכבה את נר ישראל, דו מיט אונז גייסט שוין נישט ארויס למלחמה, געענדיגט, דו ביסט יעצט, לא תכבה את נר ישראל, meaning די stakes איז צו הויך, דו ביסט נר ישראל, דו ביסט די source of light פאר גאנץ כלל ישראל, און ממילא מען קען נישט afford ן אז דו זאלסט דיך אויסלעשן, איז ממילא דו בלייב דו בלייב אין די bunker און דו העסט אונז command ן פון דארט whatever איז, אבער דו גייסט שוין נישט ארויס צופיס אויף די דאס. דאס איז די ערשטע מעשה פון די רפאים. ויהי אחרי כן ותהי עוד מלחמה בגוב עם פלשתים, אז הכה סבכי החושתי, איינער פון די גיבורים פון דוד, את סף אשר בילידי הרפה. נאך איינער פון די ילידי הרפה. ותהי עוד מלחמה בגוב עם פלשתים, ויך. די פסוק איז זייער שווער. אלחנן בן יערי אורגים, בן יערי אורגים, אלחנן, דער זון פון יערי אורגים, בית הלחמי פון בית לחם, ער האט געהארגעט וועם? איז גוליית הגיתי. גוליית? so, ס'איז בעצם אזוי, אין דברי הימים איז מבואר אז ס'איז גוליית junior, און אין דברי הימים שטייט אז ס'איז געווען גולית'ס ברודער. איז דאס האט אלחנן בן יערי אורגים בית הלחמי, ער האט געהייסן לחמי, וועגן דעם זעט זיך אויס די בית הלחמי את לחמי, זעט זיך אויס ס'איז געשטאנען בית הלחמי את לחמי, את לחמי יא אח גוליית, אזוי מסתם איז די איז די איז די אויב דו ווילסט אריינלייגן די נוסח פון דברי הימים אריין דא, איז זעט זיך אויס אז די בית הלחמי את לחמי האט געשרינקט צו בית הלחמי, את גוליית הגיתי ואת חניתו כמנור אורגים, און דער גוליית איז חנית, זעט זיך אויס ער האט געהאט די זעלבע חנית ווי זיין עלטערע ברודער, וואס דאס שטייט דארט אנהייב אין די נביא, אז דאס איז געווען אזוי ווי דער מנור אורגים, אזוי ווי די זאך וואס מען נוצט צו thread ן די די וואס די די מענטשן וואס וואס וועבן נוצן א גרויסע שטיקל האלץ, בקיצור א ריזיגע שטיקל האלץ וואס א נארמאלע מענטש קען נישט טראגן אויף זיך, זיכער נישט האבן א command אויף דעם ווען ער fight, אבער דער גולית'ס ברודער גוליית junior איז איינער פון די אנדערע גיבורים פון דוד, אלחנן בן יערי, בן יערי אורגים, האט אים געהארגעט. פיין. איז דאס איז די פערדע, די פערדע, די דריטע I'm sorry. איז געווען דריי, געווען ישבי, סף, און גוליית. ותהי עוד מלחמה בגת, ויהי איש מדון, ס'איז געווען א א בייזע מענטש, איש מדון מיינט א מענטש מחלוקת, basically ס'איז געווען ביי די פלישתים א בייזע מענטש, ואצבעות ידו ואצבעות רגליו שש ושש, ער האט געהאט זעקס פינגערס און זעקס toes אויף יעדע האנט און פיס, עשרים וארבע מספר, 24 אין total, וגם הוא יליד לרפה, basically די רפאים זענען געווען סתם freaks of nature, זענען נישט נאר געווען הויעך און גרויס און ריזיג, זענען געווען סתם מאדנע organisms, זענען געווען עפעס קוקו מענטשן, איז איינער פון די חברה איז געווען האט געהאט א עקסטערע פינגער אויף יעדע דאס, ממילא דאס איז א נאך א indication אז ער איז נישט סתם א מענטש. און ער ויחרף את ישראל, ער פלעגט שעלטן, באזידלען די עולם, ויכה יונתן בן שמעה אחי דוד, יונתן בן שמעה דוד'ס nephew אונז האבן שוין געזען וועגן אים, ער איז געווען זייער א קלוגער מענטש, ער האט געגעבן פאר אמנון די עצה, ער האט געגעבן פאר דוד נאכדעם, ס'זעט אז ער איז צוריק געקומען אויף די אנדערע זייט על כל פנים, איז יונתן בן שמעה האט אים געהארגעט, את ארבע אלה ילדו רפה בגת ויפלו ביד דוד וביד עבדיו, איז דאס שטייט דא, ס'גראדע ס'זעט אויס ווי סתם א מעשה, אבער ס'איז א מורא'דיגע זאך די פיר רפאים, ווייל למעשה יהושע ווען ער האט איינגענומען ארץ ישראל, ער האט געהאט א פראבלעם, די פראבלעם איז אז ער האט נישט געקענט אייננעמען די רפאים. סוף כל סוף, אויב אונז וויל מיר דא אוועק שטעלן די transition פון שמואל צו מלכים, ווי אזוי האט כלל ישראל אויסגעזען נאך דוד'ס מלוכה, איז דוד למעשה מיט זיינע גיבורים, און די אמת איז מיט שאול אויכעט אין א געוויסע sense, קען זיין וועגן דעם קומט אריין די מעשה פון די גבעונים, איז אז זיי האבן גע clear ט כלל ישראל פון אלע פון אלע. שרייען, פון אלע פראבלעמאטישע חברה וואס יהושע האט נישט געקענט, אדער ווייל יהושע האט געהאט א שבועה, אדער ווייל יהושע האט נישט געקענט fight ן די גרויסע מענטשן, דוד'ס גיבורים האבן יא געקענט און ממילא ארץ ישראל און יבוסי למשל וואס יהושע האט נישט געקענט אייננעמען, איז די איז די אלע זאכן איז א חלק פון דוד'ס כיבוש הארץ וואס דוד האט געטון, ווייל למעשה אונז האבן געזען דוד האט געמאכט expeditions, דוד האט expanded ארץ ישראל, דוד האט גע fight offensive מלחמות פון אלע שטחים אין ארץ ישראל, און נישט נאר פון אינדערויסן, אויך פון אינעווענדיג, יעצט די גבעונים טאקע איז שאול שוין פטור געווארן פון to an extent. און קען זיין וועגן דעם שטייט עס אז למעשה איז עס געווען א עבירה אבער on the other hand נאך די עבירה נאך די כפרה זענען מיר פטור געווארן פון א פון פון א גוי'אישע שרעקליכע גוים וואס האבן געוואוינט אין ארץ ישראל און חוץ פון דעם איז מען פטור געווארן פון די גרויסע רפאים וואס פלעגן וואוינען אין ארץ פלשתים. so יעצט skip אריבער צו פרק כ"ג פסוק ח'. יעצט גייט ער דיך געבן א list basically פון דוד'ס special forces. איז דוד האט א army צענדליגע הונדערטער טויזענטער מענטשן. די army איז דא די כרתי והפלתי האבן מיר געשמועסט, ס'איז דא די די גיבורים. די גיבורים די גיבורים זענען דרייסיג, זיי הייסן די שלישים. אזוי ווי שטייט אין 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 שירת הים זאגט מען יא. מבחר שלישיו טבעו בים סוף. וואס מיינט מבחר שלישיו? שלישים מיינען גרויסע גיבורים פון א מלחמה. און coincidentally, דוד האט געהאט דרייסיג שלישים. so מ'גייט ווערן זייער confused פון די שלישים, ווייל ס'דא אזוי, אונז גיימיר האבן א list פון דרייסיג שלישים, און נאכדעם גיימיר האבן א list פארדעם פון אפאר אנדערע גיבורים וואס זענען נישט part פון די שלישים, אבער זיי זענען part פון די דריי, און זענען נישט part פון די דריי, זענען יא part, די שלושה שלישים גייט ווערן צומישט, כ'האב ענק געווארנט. אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, דאס זענען די נעמען פון די גיבורים פון דוד. די ערשטע איז אזוי, יושב בשבת תחכמוני, ראש השלישי, די head פון די דריי, איז וואס איז געזעצן איז ער געווען א special מענטש, ער איז נישט נאר געווען איינער וואס איז געווען א גיבור, ער איז אויך געווען יושב בשבת תחכמוני. איז יושב בשבת תחכמוני איז אביסל אינטערעסאנטע ווערטער, אבער רוב מפרשים לערנען אז ס'מיינט אז ער איז געווען אויך א scholar, ער איז נישט נאר געווען א גיבור, ער איז די זעלבע צייט געווען, קענסט דיך פארשטעלן, ס'מיינט basically לאמיר זאגן ס'איז דא א Supreme Court justice וואס איז אויך א Navy SEAL, משהו כזה. יא, meaning ס'איז א מורא'דיגע חידוש, ער איז סיי יושב בשבת תחכמוני, ער זיצט אין די סנהדרין, כ'מיין ער פון די גרויסע חכמים פון כלל ישראל, יושב ער זיצט בשבת תחכמוני צוזאמען מיט די חכמים, און on the other hand איז ער ראש השלישים, יא, ער איז ער איז איז א גרויסע איז א גרויסע גיבור. ווי הייסט ער? ער הייסט עדינו העצני, על שמונה מאות חלל בפעם האחת, ער ער ווען ער איז געווען אין די zone איז האט ער געהארגעט, basically איינמאל ער האט ארויסגענומען זיין שווערד האט ער נישט אריינגעלייגט פאר ער האט געהארגעט 800 מענטשן. basically ער איז געווען א משוגענע גיבור. אחריו איז געווען אלעזר בן דודו בן אחוכי, איז ער איז געווען part פון די בשלושה הגיבורים עם דוד, בחרפם בפלישתים נאספו שם למלחמה ויעלו איש ישראל, ס'איז געווען אמאל וואס די פלישתים האבן לוחם געווען מיט מיט די אידן, און דוד האט גענומען דריי ממש פון די גרעסטע פון די special forces, וואס די ערשטע איז געווען די ערשטע וואס מ'האט געזאגט ראש השלישי, דאס איז די עדינו העצני, די צווייטע איז געווען די צווייטע איז געווען אלעזר בן דודו, און ער איז געווען די דריי איז איז וואס איז געווען איז אז די פלישתים ויעלו איש ישראל, די פלישתים זענען אוועקגעלאפן פון די פלישתים ווייל זיי האבן מורא געהאט, זיי האבן נישט געקענט confront ן די פלישתים, אבער חרפם, חרפם מיינט מיט מסירות נפש, מיט א געוואלדיגע גבורה, האבן די, יא עם חרף נפשו למות, איז די, די, meaning אז זיי האבן נישט מורא פון טויט, זיי קענען fight ן, און דאס איז די, די חברה, הוא קם ויך בפלישתים עד כי יגע ידו, ביז ווי ווייט ער האט געקענט, ותדבק ידו אל החרב, ויעש השם תשועה גדולה ביום ההוא, די אייבערשטער האט געמאכט א גרויסע ישועה דורך אלעזר בן אחוכי, אלעזר בן דודו, והעם ישבו אחריו אך לפשט, ער האט basically געטון אזויפיל damage, אז די איינציגסטע זאך וואס די פאלק האט געדארפט טון נאך אים איז אך לפשט, לפשט מיינט לפשט את החללים, basically מען פלעגט נאך נאך מען איז אנגעקומען צו א battlefield האט מען גע strip ט אלע אלע די אלע די שונאים ווייל זיי האבן געהאט זיי האבן געהאט געווער, זיי האבן געהאט כל מיני intelligence וואס מען קען נעמען פון זיי אדער געלט whatever ס'איז, און דאס איז געווען basically די די reward נאך די מלחמה, איז ער האט געטון ער האט געטון די ער האט ער האט געטון אזויפיל מיט זיין חרב מיט די תשועה גדולה וואס די אייבערשטער האט געטון נאך אים, איז אז נאכדעם האט מען נאר געדארפט מפשט זיין, basically ער האט געטון אזויפיל, דאס איז געווען די צווייטע פון די דריי גיבורים. יא, השם ירחם. ואחריו, די דריטע פון די שלושה, meaning די שלושה זענען אפילו נישט part פון די גיבורים, זיי זענען העכער די גיבורים, זיי זענען די שלושה וואס זענען העכער פון די שלושים, איז אחריו איז געווען שמא בן אגי הררי, איז וואס איז געווען זיין גבורה? ער, ויאספו פלשתים לחיל, די פלשתים האבן זענען אראפגעגאנגען צו די אידישע קעמפ, ותהי שם חלקת השדה מלאה עדשים והעם נס מפני פלשתים. ס'איז געווען א פעלד פול מיט מיט lentils, ס'איז געווען א גרויסע פעלד פון עדשים, און די פאלק פון כלל ישראל איז אנטלאפן, און ויתיצב בתוך החלקה, ער איז אריין אין יענע פעלד, ויצילהו, ער האט עס געראטעוועט פון די פלשתים, די פלשתים זאלן נישט קענען אונטערצינדן אפשר. און און בכלל האט זיי האט זיי צוריק געשטופט דארט ווי זיי זענען געווען, ויך את הפלשתים ויעש שם תשועה גדולה, זיי זענען די דריי גרויסע. יעצט נאך א זאך וואס איז וואס די דריי די דריי וואס זענען געווען וואס זענען געווען די גרויסע גיבורים וואס מען זעט הגיבורים עם דוד, זיי זענען געווען די דריי גיבורים עם דוד, וירדו שלושים מהשלושים, לכאורה די דריי זענען געגאנגען. ראש, ויבואו אל קציר אל דוד אל מערת עדולם, וכעת פלישתים מחנה בעמק רפאים. ס'איז געווען א פלישתי קעמפ אין עמק רפאים און דוד איז געווען אין מערת עדולם. דוד איז געווען אין עדולם, וואס איז אביסל south פון ירושלים, און דוד איז געווען דארט, און און די פלישתים זענען געווען אין עמק רפאים. ודוד אז במצודה, דוד איז געווען, דאס איז אלץ לעבן ירושלים, ס'איז די געגנט פון ירושלים, דוד איז געווען אין די fortress, און ס'איז הייס, יא ס'איז ס'איז אל קציר, יא ס'איז אין די צייטן פון די קציר, דאס מיינט ס'איז שבועות צייט, ס'איז פסח שבועות צייט דארט אין ארץ ישראל איז דא אגב א זאך וואס הייסט א חמסין, איינער געווען אין ארץ ישראל ווייסט איז דא א heat wave הייסט א חמסין, וואס הייסט עס א חמסין? ווייל ס'קומט אייביג אין די אין אין basically אין די תקופה פון May, פופציג טעג פון פסח צו שבועות איז חמסין מיינט פופציג, איז יענע תקופה איז ווייסט נישט צו די אראבער מיינען דווקא פסח שבועות אבער ס'איז דא א period פון פופציג טעג וואס עס קומט אייביג אויס יענע צייט וואס דעמאלטס איז דא heat waves אין ארץ ישראל איז דאס איז יענע תקופה ס'איז דא heat waves דעמאלטס און און דוד אזוי רעדנדיג האט זיך אפגערעדט, און דוד האט געזאגט, ודוד אז במצודה מצב פלשתים אז בית לחם. איז די פלשתי headquarters איז געווען אין בית לחם. בית לחם איז די שטאט ווי דוד איז אויפגעוואקסן. און ויתאוה דוד ויאמר מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער, ווער גייט מיך ברענגען וואסער, די גוטע פרישע קאלטע וואסער וואס איז דא אין די well איבער די שער פון בית לחם אין מיין basically מיין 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 שטעטעלע ווי איך בין אויפגעוואקסן, איז איך בענק זיך צו מיין שטעטעלע ווי איך האב אויפגעוואקסן יעצט יעצט וואלט אריין געקומען א קאלטע קאלטע גלאז seltzer basically פון די מ'איז בריעדיג הייס מ'איז אין א fortress מ'פייט אינדערויסן און דוד האט זיך אזוי אוי דוד האט נישט געמיינט קיינער זאל גיין דוד האט זיך אזוי אפגערופן ויתאוה דוד ער האט געקענט ער האט זיך אזוי געזאגט. ויבקעו שלשה גיבורים במחנה פלשתים, די דריי גיבורים זענען געגאנגען אריין אין די מחנה פלשתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער וישאו ויביאו אל דוד, און זיי געגאנגען, זענען געגאנגען די דריי חברה, זענען געווען אזוי fearless און אזוי brave, אז זיי זענען אריינגעגאנגען אין בית לחם, אין די פלשתי headquarters, זיי האבן גענומען וואסער פון דארט, און זיי האבן עס צוריקגעטראגן צו דוד, פשוט צו געבן א נחת רוח פאר דוד. איז דוד האט געפילט זייער שלעכט, ווייל דוד האט נישט געמיינט זאל זיך גיין זיך מוסר נפש זיין אז ער זאל טרינקען וואסער, איז. ולא עבד ולא עבד לשתותם, ער האט נישט געוואלט טרינקען. ויסך אותם לה' און ער האט עס אויסגעגאסן פאר די אייבערשטער, basically ער האט געזאגט כאילו דאס זאל זיין א קרבן, וואס איז געווען די idea? ויאמר חלילה לי ה' מעשותי זאת, חלילה איך גיי עס נישט טרינקען, הדם אנשים ההולכים בנפשותם, ולא עבד לשתותם, איך גיי עפעס טרינקען די בלוט פון מענטשן, כאילו די וואסער איז בלוט, און ממילא אנשטאטס עס טרינקען האט ער עס מקריב געווען, meaning ער האט נישט בא'עוול'ט די חברה, ער האט זיי געזאגט אז איך קען עס נישט טרינקען אבער איך גיי עס מקריב זיין, I guess דאס האבן געטון איז א special זאך און איך גיי דאס מקריב זיין פאר די אייבערשטער. ולא לשתותם אלו עשו שלשה גיבורים, דאס האבן די דריי גיבורים געטון, so זיי זענען די ערשטע דריי גיבורים, זיי זענען עדינו העצני, און בן דודו, ווי הייסט ער דארט? אלעזר בן דודו, און שמה בן אגא, זיי זענען דריי ריזיגע גיבורים. פיין. יעצט איז דא נאך גיבורים וואס זענען אויך אין א גרעסערע דרגה פון די אנדערע גיבורים, וועגן דעם גייט מען זיי אויסרעכענען ערשט, ואבישי אחי יואב בן צרויה הוא ראש השלישי, ער איז דער ראש פון זעט זיך אויס א אנדערע שלישי, פון א אנדערע שלושה, ס'איז דא צוויי שלושות, ס'איז דא דריי, צוויי groups פון דריי, meaning, לאמיר פשוט קלאר מאכן, ס'איז דא דרייסיג חברה וואס מ'גייט באלד זען וועגן, ס'איז דא דריי וואס מ'האט יעצט געשמועסט, די ריזיגע גיבורים, נאכדעם איז דא נאך דריי, ווער זענען די אנדערע דריי? איך ווייס נישט, ס'שטייט נישט זייער נעמען. אבער יא אבישי איז די ראש פון די דריי, און נישט איינס פון זיי, איז די ראש. והוא עורר את חניתו על שלש מאות חלל ולא שם בשלושה. ער, שם מיינט ער איז די חשוב'ער פון די דריי, אבער נישט אין די דריי. מן השלושה הכי נכבד, ער איז די חשוב'סטע פון די דריי, ויהי להם לשר, און וועגן דעם איז ער געווען א א פון די צווייטע group פון די דריי איז ער געווען א מיניסטער, א special בכבוד'יגע position, אבער ועד השלושה לא בא. ער איז נישט אנגעקומען למעשה צו ווערן meaning, ער איז נישט געווען שטארק גענוג, ער איז נישט געווען brave און שטארק גענוג אז ער זאל זיין part פון די דריי, אבער ער איז געווען חשוב גענוג און גענוג א גרויסע hero. אין די מלחמות פון כלל פון דוד אז ער הייסט דער ראש השלושה. פיין, איז דאס אבישי, בניהו בן יהוידע, בניהו בן יהוידע איז נאך א מענטש וואס האבן געזען אסאך, meaning די אנדערע דריי קען מען אונז נישט, אבישי האבן אונז געהערט וועגן אסאך, ער איז פון די גרויסע generals פון כלל ישראל, אים מיט זיין ברודער יואב, בניהו בן יהוידע האבן אויך געהערט אסאך מאל ער איז די כרתי און די פלתי, איז וואס איז די מעשה מיט אים? ער איז א בן איש חיל, ער איז א ריזיגער גרויסער שטארקער מענטש, רב פעלים, א א א וויאזוי רופט מען א רב פעלים? א רב פעלים איז א מענטש וואס טוט אסאך זאכן, א. כ'האב א ווארט אין מיין קאפ. א. איין מינוט, כ'האב א גוטע ווארט. ניין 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 ניין. כ'האב א ווארט אין מיין קאפ. א. א. okay, כ'וועל זיך באלד דערמאנען. basically איז א מענטש וואס טוט אסאך זאכן. ער, הוא הכה שני אריאל מואב, צוויי פון מואב'ס גרויסע fortresses האט ער אליין חרוב געמאכט, והוא ירד והכה את הארי בתוך הבור ביום השלג. ס'איז געווען אמאל א מעשה אז ס'איז געווען ערגעץ זעט זיך אויס א פראבלעם, און ער איז אריין אין א בור, basically אין א בור אויף א שנייעדיגע טאג, וואס איז נישט די נארמאלע situation צו fight ן, ס'איז א שווערע situation צו fight ן, ס'איז געווען א לייב אין די בור און ער האט אים געהארגעט, so ער האט basically גע fight מיט א בור אין א אין מיט א לייב אין א אין א צוגעמאכטע space אויף א שנייעדיגע טאג און ער האט אים געהארגעט, דאס איז געווען איינע פון די גרויסע גבורות וואס כלל ישראל האט אייביג גערעדט וועגן בניהו בן יהוידע. הוא הכה איש מצרי איז געווען נאך א מעשה, ער האט געהארגעט א איש מצרי אשר מראה, איש מראה, א גרויסע ריזיגע מענטש, וביד המצרי חנית, איז דער מצרי, יעצט בניהו בן יהוידע האט נישט געהאט קיין weapon, אבער די מצרי האט געהאט א weapon, וירד אליו בשבט, האט אים געגאנגען מיט א שטעקן, ויגזול את החנית מיד המצרי, ער האט געגנב'עט די חנית פון די מצרי, ויהרגהו בחניתו, ער האט basically גענומען פון אים זיין weapon, האט אים געהארגעט מיט זיין אייגענע weapon, מ'גייט באלד לערנען וועגן דעם בבא קמא, דאס איז די גדר פון גזילה איז אויף אזא, דווקא אויף אזא אופן, אז מ'גזל'ט עפעס פון א מענטש אין front פון אים, דאס איז די גדר, מ'לערנט עס פון דא. אלה עשה בניהו בן יהוידע ולו שם בשלושה הגיבורים און ער אויך איז מען רעדט פון אים אין די העכערע דרגה פון די גיבורים פון די שלושה, again מן השלושים נכבד ולשלושה לא בא, ס'איז אינצווישן, פון די שלושים וואס מ'גייט באלד רעדן פון, פון די general איז ער חשוב'ער, אבער פון די דריי גיבורים ער איז נישט, ער איז in between, so ער איז נישט שטארק גענוג, וישימהו דוד על משמרתו און למעשה דוד האט אים גענומען אז ער זאל run ען זיין operation פאר אים. פיין. איז יעצט האבן מיר געזען, וויפיל גיבורים האבן אונז געזען? אונז האבן מיר געזען אזוי, אונז האבן מיר געזען, אויב מען גייט אנהייבן ציילן, לאמיר, מען גייט באלד אנהייבן ציילן. יעצט גייען מיר אויסרעכענען די די ווער זענען די די גיבורים. זענען די גיבורים אזוי, עשהאל אחי יואב בשלושה, אונז האבן שוין געזען וועגן אים, עשהאל. אלחנן בן דודו בית לחם, שמעה החרודי, אליקו החרודי, חלץ הפלטי, עירא בן עיקש התקועי, יא meaning, אסאך פון די זאכן זענען נעמען פון משפחות, אסאך זענען נעמען פון שטעט. אביעזר הענתותי, ענתות איז א שטאט, מבנה החושתי, צלמון האחוכי, מהרי הנטופתי, חלף בן בענה הנטופתי, איתי בן ריבא מגבעת בני בנימין, בניהו הפרענתי, הדי מנחלי געש, אבי אלבן העברותי, עזמוות הברחימי. אל יחבא השלבוני, בני ישן יונתן, שמע הררי, אחיעם בן שרר הררי, אליפלט בן אסחבי בן מעכתי, אליעם בן אחיתופל הגילוני, אינטערעסאנט, דאס האט מען נישט געוואוסט, אחיתופל האט געהאט א זון אליעם, דער אחיתופל פון גילו, יא, אחיתופל בן, אליעם בן אחיתופל, אחיתופל האט געהאט א זון וואס איז אויך געווען אין דוד'ס special forces, איז איך ווייס נישט צו ס'איז געווען נאך איינעם חוץ פון עשהאל, וואס אונז האבן מיר געקענט זיין נאמען ביז יעצט, אבער אחיתופל, בקיצור אונז קען מיר זיין טאטע, חצרי, חצרי, הכרמלי, פארי הארבי, יגאל בן נתן מצובא, בוני הגדי, צדק העמוני, נחרי הבארותי, נושא כלי יואב בן צרויה, דאס איז ער פון די גיבורים, און ער איז יואב'ס נושא כלים, דאס איז א ריזיגע position, יא, ער איז דער וואס, ער איז דוד'ס רעכטע האנט, ער איז אייביג basically, ער איז דוד'ס bodyguard כמעט, נישט דוד, יואב, I'm sorry, ער איז יואב'ס ווער דאס, עירא היתרי, גרב היתרי, און, guess ווער? אוריה החתי. כל שלושים ושבעה. עס איז מורא'דיג אינטערעסאנט. יא, אבער meaning, עס איז בעצם גיבט א שטיקל, נישט א גוטע טעם פאר די גאנצע זאך פון די מעשה פון דוד און בת שבע, אז די עוולה איז נישט געווען סתם קעגן עפעס א soldier. מען רעדט פון קעגן די 37 מענטשן וואס די נביא גייט אויסרעכענען אז זיי זענען ריזיגע גיבורים פון כלל ישראל, אוריה איז געווען איינער פון זיי. ס'איז אביסל, קען זיין מ'האט עס געלייגט ביזן סוף מ'זאל נישט האבן די שלעכטע feeling ביז יעצט. קודם ס'איז 37, יעצט מאך רעכן די ליסט עס איז 30. ס'איז 30, גייסטו רעכענען פון פריער, האסטו אזוי. האסטו דריי פון דא, האסט דריי פון דא, און נאכדעם איז געווען נאך א group פון דריי, בקיצור ס'איז א שאלה ווי דו גייסט ווי דו גייסט צוזאמשטעלן, אבער ס'קומט אויס א חשבון, דו רעכנסט אלע נעמען וואס ווערן דא דערמאנט, וועט אויסקומען 36, און זאגסט דא 37, און איך בין נישט זיכער צו ס'איז רשי אדער רדק, איך דענק נישט וועלכע די מפרשים זאגן, ווער די 37'סטע? איז דא איין נאמען וואס זיין absence שרייט אזוי הויעך אז ס'איז נישט דא, דאס איז יואב בן צרויה. ווי איז יואב? דו כאפסט מ'האט געהאט א גאנצע ליסט און אלע מיני מענטשן, די גרעסטע מענטש זיכער undisputed איז יואב. איך נישט מסתם נישטא קיין איין מענטש דא אויף די ליסט וואס קען compare ן צו די גבורה פון יואב. יא דאס האבן אונז געזען דורכאויס מיט strategy, מיט גבורה, מיט מיט heroism, מיט בטחון. יא יואב איז ממש די מושלם'דיגע general פון כלל ישראל, און ער ער איז נישט אויף די ליסט, אבער מען געט דיך א hint אז איך האב דיר געזאגט 36 נעמען איך האב נישט געזאגט איינער, פארוואס? קען זיין די נביא איז ברוגז אויף אים, איך ווייס נישט. ס'איז א גוטע קשיא פארוואס יואב איז נישט אויף די ליסט. אבער יואב וואלט געדארפט זיין אויף די ליסט, און למעשה איז דא 37 און ס'פעלט איינס, איז קען זיין אז טאקע וועגן דוד האט געהאט א קפידה, איז האט מען אים ארויסגענומען, קען זיך געשטאנען זיין נאמען, מ'האט עס ארויסגענומען וועגן דעם, כאילו אין צייטן פון די נביא האט מען עס ארויסגענומען. איז אבער דאס איז די מעשה פון די גיבורים פון דוד. דאס איז די situation מיט דוד'ס דוד'ס army, און וויאזוי זיי האבן איינגענומען ארץ ישראל, און און וויאזוי זיי האבן זיי האבן איבערגענומען סיי און געהארגעט די ילידי הרפה, וואס וואס איז די פון פון די פלישתים, די חברה, די געמיינע חברה דארט, די גרויסע ריזיגע חברה, און קען זיין וועגן דעם גראדע שטייט די מעשה פון די גבעונים, די מעשה פון די גבעונים שטייט נישט נאר וועגן דעם, לכאורה שטייט האט עס אויך שייכות מיט קבורת שאול, אז סוף כל סוף שאול איז געקומען צו קבורה און דוד האט געברענגט דערצו, meaning, נעכטן האבן מיר גערעדט וועגן דעם, ס'קען זיין אז א גרויסע חלק פון די מעשה איז אז ס'איז געווען א געוויסע חרון אף אז מ'האט קיינמאל נישט באערדיגט שאול המלך. דאס איז א חלק פון די פראבלעם לכאורה. יעצט קען זיין. אז? יא, איז דאס איז א חלק פון די חרון אף וואס איז געווען. און למעשה דאס, למעשה מ'ענדיגט די ספר סוף כל סוף נאכנישט, אבער שאול came to peace, שאול האט באקומען זיין דאס, די גבעונים האט מען סיי אויסגעהארגעט אבער מען האט זיי אויך appeased, יעצט שאול האט זיי אויסגעהארגעט אבער מען האט זיי שוין appeased, און די חברה ביי די פלישתים און דאס, און מען זעט אז דוד ענדיגט זיין מלוכה, מען האט נאכנישט געענדיגט, נאך נאך זען די שירה מיט די לעצטע מעשה דא, איז דוד ענדיגט עס סוף כל סוף, ער גיבט איבער פאר שלמה א א א מורא'דיגע position, ער גיבט אים איבער פון אלע זייטן פון ארץ ישראל האט ער געהארגעט אלע שונאים, עמון, מואב, אדום, פלישתים, ארם צובא, ארם דמשק, חמאס, ווי הייסט ער דארט פון לבנון, דער חירם, האט allies, האט האט נציבים, ס'איז מורא'דיג, יא, די position וואס וואס די advantage וואס דוד גיבט איבער דורכאויס, meaning אויב מ'גייט reflect ן אויף דוד'ס מלוכה, ניין, יעצט איז יעדער אונטער דוד, און יעדער גייט בלייבן אונטער שלמה אויך. ניין, נאכאמאל, ס'איז געווען געוויסע רייבערייען נאך די מעשה פון שבע בן בכרי, אבער ס'זעט אויס אז דוד האט מצליח געווען to heal that, סוף כל סוף די עולם איז געווען אונטער דוד, און ס'איז געווען אלעס בסדר גמור. און און hopefully זונטאג גייט מען זען די שירה, ס'איז א מורא'דיגע שירה, מ'גייט זען די שירה, און נאכדעם וועלן מיר ענדיגן. יא.